que j'étais en train de penser. Ah, il est trop beau quand même. Hein. Faut qu'on se le fasse hein, bien placé. Il y a une chauve-souris qui vient de passer. Non. Le matin, quand il fait jour, elle va aller se trouver là-dedans. Quand je venais, on va se trouver dans la maman. Elle dorme Sérieux, on est peinard là. On va raconter ça sur le forum. Ah ouais. La petite vidéo là qui sera postée. Ça a l'air d'être fini hein. Allez, go, on y va. Ouais. Go. Attends, c'est peut-être pas la fin. Allez.